Хуссар Ирыстоны дӕр коронавирусы рынчынтыл бафтыд. Ивгъуыд суткӕмӕ рабӕрӕг кодтой 12 адӕймаджы. Пандемийӕйы райдиан республикӕйы фӕрынчын сты 305-ӕй. Уӕрӕсейы ма арӕнтӕ куы байгом сты, уӕдӕй нырмӕ та 206 адӕймаджы. Сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд суткӕмӕ скодтой 60 иртӕсты. Рынчынтӕ дзӕбӕх кӕнынц сӕ хӕдзӕртты, фӕлӕ иуӕй-иуты бахъӕуд госпитализаци. Бирӕвӕрсыг медицинон центр байгом кодтой коронавирусӕй рынчынтӕн. Ныртӕккӕ дзы ис фӕндзай иу пациенты. Дзыллон информацион фӕрӕзты хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны коронавирус уавӕр бонӕй-бонмӕ ӕвзӕрдӕр кӕны. Ӕвдӕсӕм октябры республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Маринӕ фехъусын кодта, коронавирусӕй фыццаг адӕймаг кӕй амард, уый тыххӕй. Цыди йыл 88 азы. Ковидӕй уӕлдай ма рынчын уыд рӕуджыты дывӕрсыг низӕй. Хӕцгӕ низ рабӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолимӕ дӕр. Йӕ пресс-секретарь куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй низ нӕ фӕцудын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы. Ныртӕккӕ йӕ куыст кӕны дӕрддзӕфмӕ хуызы. Коронавирусӕй ма фӕрынчын Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннадий. Уый дӕр хииппӕрддзинады фӕткы домӕнтӕ ӕххӕст кӕны. Ныридӕгӕн республикӕйы карантины сӕхгӕдтой ӕртӕ скъолайы. Дохтыртӕ фӕсидтысты цӕрджытӕм, цӕмӕй уавӕр хынцгӕйӕ се ддӕмӕ цыд фӕкъаддӕр кӕной, бахъуаджы рӕстӕг та ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ. Уый хыгъд Хуссар Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц, медицинон хостӕ фаг кӕй нӕй, уый. Информацион агентад «Спутник» куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй адӕм хъӕугӕ хостӕ афтекты нӕ арынц. Уыцы куыст чи кӕны, уыдон та хъаст кӕнынц арӕнты сӕрты хостӕ ласыны фӕтк хъуыддаг кӕй къуылымпы кӕны, уый, зӕгъгӕ, афтӕмӕй афтекты тӕрхӕджытӕ сындӕггай афтид кӕнынц.